Дойдубар Чурапчыга тахса сылдьан саха фольклорун хомуйааччы, археолог Сэһэн Болоҕо Дьулууҥҥа баар музейыгар сырыттым. Сэһэн Бололуун былыргы төрүппүт биир, Амаллаан Боотуртан саҕаланар. Кини ууһа Амаллаан Сэмэн диэн уолуттан, онтон миэнэ Сүпсүк диэн уолуттан салҕанан барар. Онон кини аҕатын ууһа Сэһэн Болугур, миэнэ Сүпсүк Болугур диэн буолар. Бэйэм кыраайы үөрэтиибин Сэһэн Боло үлэлэрин туһанан манныгы кинигэлэрбин таһаарбытым. Кыраайы үөрэтээччи быһыытынан Сэһэн Боло дойдутугар Чурапчыга ыыталаабыт археологическай экспедицияларын туһунан суруйууларын тириэргээн аахпытым. Ордук сөҕөрүм диэн оччолорго үйэ анараа өттүгэр айырҕаабакка уонна куттаммакка аатырбыт ойууттар уонна удаҕаттар уҥуохтарын хаһан үөрэтэн историята байбыта буолар. Биир оннук үлэтинэн Одьулуунтан чугас Дьаҕаарыма алааска көмөллүбүт Болугур айыытын хаһан үөрэтии. Билиҥҥи кэм тэрилинэн, навигатор көмөтүнэн Дьаҕаарыма алааһы буллум. Алаас арҕаа тумуһун анныгар отчуттарга тиийэн Болугур айыытын уҥуоҕун туһунан сураспыппар бу тумус үөһээ эдьиийбит сытар буолуохтаах даҕаны тахсан көрбүт суох диэн сөпкө кэлбиппин бигэргэттилэр. Сэһэн Болоҕо Болугур айыытын уҥуоҕун айыырхаан уонна куттанан ким да ыйан биэрбэтэх. Аҕата Түргэн Уйбаан Омуруйа баай быһаччы сыдьаана буолан билэр эбит. Аҕатын холуочутан баран нэһиилэ тылыгар киллэрэн ыйдарбыт. Болугур айыыта биир аата Сыыдап саҥалаабыт, онтон сурукка киирбит аата Марина Нестеровна Ясковская диэн. Болугур айыыта Муруйа диэн ынах сылгы баайдааҕынан аатырбыт суос-соҕотох кыыһа мурун биэтэ оҕото. Үһүйээннэргэ Болугур айыытын кини кэрэ мөссүөннээҕэ, быһыылааҕа-таһаалааҕа, киһини тугунан эрэ бэйэтигэр тардар ураты күүстээҕэ уонна тугу эрэ аптааҕа балайда эмэ ахтыллар. Болугур айыыта билиҥҥитэ Чурапчы Одьулуунугар Сутуруолаах диэн алааска төрөөбүт. Аҕата Тумарча баай уола Муоруйа баай, ийэтэ Чакыр ааттаах баайа уолаах Лолбойо кыыһа, Кыпчытыын ойуун балта. Сыыдам саҥалаабыт олус мааны чэбэр, уоттаах тыллаах, дьүһүннээх утуйата, уҥуохтаах көнөтө эбит. Кини оҕо эрдэҕиттэн олус дьиибэтик үөскээбит. Ол курдук кыра саастаах чугас эркиннээх кыргыттары мунньан, алааска кэрийэ сылдьан уот оттон, ураһа туруоран, чэчир анньан, суорат көмүс астаан сир-дойду иччилэрин аһатан, маанылаан оонньуур эбит. Улугур ойуута 15 сааһын туолуута ийэлээх аҕата кыыстарын аччаҕар баайа Хатырык Баҕырыынньа уола Куһаҕаллар Киргиэлэй диэҥҥэ эргэ биэрэллэр. Барарыгар дьоно сүктэр кыыс сиэрин-туомун толору тутуһан, таҥыннаран, симээн, сүөһү-сылгы, сир-уот, кулут-чаҕар энньэлээн, туос ураһа олохтоо, дорууга диэн астаан-үөллээн атаараллар. Кыыс эрин сөбүлээминэ окко-маска, кыылга-сүөлгэ кубулуйан, сирэйин да көрдөрбөккө үс сыл кыыһынан сылдьыбыт. Сүктэн тиийэн баран иккитэ быаланар эрээри, дьон таба кэлэн өрүһүйэллэр. Ол гынан баран үһүс сырыытыгар өлөр. Өлүгүн акка олордон оонньоон улааппыт алаастарынан кирдэллэр уонна таптыыр алааһыгар Дьаҕаарыма аҕалан көмөллөр. Оонньуурун симэҕин, таҥаһын онно түктүйэлииллэр. Ат сиэн тириитинэн тоҕус кэрэх тиитэри куочайдыыллар, хоодьуга сылгылары көмөллөр. Уҥуоҕар сардаат туруораллар. Түктүйэни кэлин Бүөччээн ойуун диэн аймаҕа киһи суулларан ылан туһаммыта үһү. Балаҕан ыйын 18 күнүгэр 1938 сылга Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музей археологическай эспэдииссийэтэ Сэһэн Боло уонна Иван Новгородов буолан Дьаҕаарыма алаас арҕаа тумулугар көмүлү Болугур айыытын уҥуоҕун хаһан үөрэппитэ. Уҥуох чардаата өрт уота умайан суох буолбут. Умайбыт уҥуох сэргэлэрин чөҥөчөктөрүнэн уонна мас көмөлөрүнэн сирдэтэн көмүү ханан баарын дөбөҥнүк быһаарбыттар. Эмпириттэн 20 хаамыы, тыата 80 хаамыы сиргэ баар диэн суруйбуттар. Чугас соҕуруу диэки от хаамыылаах сиргэ охсуу дьиэлээх биир көмүү баар. Ука ийэтин уҥуоҕа булуо диэбиттэр. Биир миэтэрэ 15 сантиметр хаспыттарыгар көмүү үс хос. Туос сабыылаах тэбиэҕэ кэлбит. Тэбиэх уонна тиити хаһан оҥоһуллубут хоруоп мас икки көмөрүнэн дьиппиниччи симиллибит. Хоруоп хаппаҕа хоруопка туойунан хам сыһыарыллыбыт. Өлүк уһуна 170 сантиметр, кыра төбөлөөх уонна сирэйдээх, мунна сүһүөхтээх, айаҕа уонна сыҥааҕа кыралар, уһун хара баттахтаах эбит. Онон дьүһүннээх кэрэтэ, уҥуохтаах көнөтө диэн кэпсээни толору бигэргэппит. Төбөтүгэр бастыҥалаах, сыттык сон уонна маҥнай өлбөт быатын укпуттар. Атаҕар эмиэ сон укпуттар, икки тарбаҕар биһилэхтээх, ойоҕоһугар быһахтаах эбит. Өлүк анныгар оҕуруо киэргэллээх ураһа хаппахчытын аанын тэлгэппиттэр. Солко уонна түүлээх таҥаһа киэргэлэ сытыйан аһыллыбыттар. Болугур айыытын киэргэлин таҥаһын Михаил Носов сөргүтэн ойуулаан хаалларбыта билигин сахабыт норуотун былыргы культуратын көрдөрөргө сүдү суолталаах. Онтон Сэһэн Боло Болугур айыытын уҥуоҕун булан үөрэппитэ урут үһүйээн, номох эрэ курдук кэпсээни археология наукатын көмөтүнэн дьиҥ олоххо олоро сылдьыбытын бигэргэппитэ улахан научнай суолталаах арыйыы буолар дии саныыбын.